Nih kan nih. Sakit lambung. Kaki lurus. Dia apa gelam Yang lurusnya sakit tapi batuk ternyata. Batuk, nah main lurus batuk saya. Ini biar gelam lagi. Kita main apa main. Leron dek. Ya deh. Leron dek orang. Pasal Pamacang lepas istirahat aja bos. Kadang kelemah sih dia. Kadang. Kamu tuh mungkin potongnya sengasin yo, burung nuk kan. Orang-orang senang yo, kagalan gede, kalantang yang putih mana. Ibu bapak nih, belasang. Kena pinggir. Aman, kan sering zaman dulu. Oh, dulu ah. Ada melihat tepuk makin lah. Dia calling di Puro dan Oh, gitu. yang asli tanggal 30. Oke. Ya tapi itu yang oyong di pegunung. Nggih, oh. Sering Sabang. Apa, Bu? Bapak apa keluh nih? Niki setengah net, tapi jam lamun niki sakit saja. Oh. Paruh. Kamu kaki entut dong. Ini apa gelamnya? Nduk. Nduk ke tau? Nggih loyo santen. Bisa selasing. Nggih, yakin. Batuk santai. Lang aja obat tuh kian. Nggih lah. Oh. Udah semua kadunas. Lo lang nih. Dia bisa kuning. Tamu Afrika deman ya lemu Poland. Lelah itu. Ayo. Beda. Beda. Muka kacau. Ini. Oh. Sugih. Kita. Nggih. Sugih. Om Namah Shivaya. Cipet. Om Namah Shivaya. Cipet. Om Namah Shivaya. Cipet. Kaki lurus, Bu. Ya. Tangan kayak hitam, gembalang. Sakit kaki itu. Dan niki tuh lambung sarang niki otak niki. Oh. Sarang ke otak niki. Oh, gitu. Nah. Lambung gitu. Ibu sarang otak. Ya, ibu belak aja bedek aja. Hop, nah, lurus. Betul dek. Hop. Sakitnya jangan hilang. Ibu ngidam, tarik nafas, Bu. Tahan, Bu. Semua sakit di kepala, di otak hilang. Ibu sehat kuat. Om Namah Shivaya. Too bad. Hah. Yo. Yang kaku di sini sekarang hilang. Yang kaku di sini hilang. Aman siamu. Yo. Hah. Kapak 5 Bu. Mbak dekat. Orang apa ilmu? Hah. Jadi Prabu kita orang. Terus. Oh. Pundak sih, benak 5 penang. Ya, bensik 5. Oh, panggilan kakun. Wow, langsung mulai dia.
Pengigis yo. Oh, Sarang lambung tuh. lambung tu minyak ngon. Nggak mencuk lambung. Tengah yo. Ibu senadi kali buah gedang. Ini macam-macam senadi melupo. Ini bos segar pada ke. Kita cari pelimo lambung segar. Iku urut di siku we. Jak dinto tu ke. Dikitan tuh. Tu buat batu. Enggak. Ni apa ni? Lo dia kok kuantan lica-lica lo dia asik banget kali. Oh, belak kau. Sebelah kau dah. Bang yang bos. Lah kajau. Limon kaya. Liman bu kaya. Ini limo Betul. Gembalang. Ternapas dari hidung. Semua sakitnya hilang. Ibu sehat. Pusingnya hilang. Sakit batuknya hilang. Om Namah Shivaya. Uang yang uang waratna Namah Shivaya. Mucim. Hah! Ternapas bu. Sakitnya hilang. Cing! Cipet! Hah! Nah, belakang apa? Garu apa? Lempok. Agak dekat. Ada apa ni mau? Hah? Ben? Lempok. Ah, keplak. Ah, oh. Igalang ni pelak kepala ni, biyeng po. Oh. Ah, penyang palo limo Ya, tu nang. Biar penyang. Tu nang, nangluang baca saya. Tekuk. Lurus sang. Lempok. Tekuk. Ah. Batuk. Ibu sudah dengar leh yang hangat bisi yang nyam. Yang hangat bisi yang nyam sudah dengar. Tuh yang mana? Ah, tu ale. Dong ale gedang alu nah. Ini kita beli mau minum, ini urut ke. Semua tuh sakit. Ni bapak ni, bakis sakit dot. Ini kemasan itu benar gitu. Boro nga uli beramo kadek ken dewa guru. Tengok main dek, peningan dah. Kedat. Ngidam. Kedat. Suhu cantik nama suha. Segar. Semua penyakit di mata hilang, lamur kabur hilang. Om Namah Shivaya. Hah. Banyak ngeluh apa? Ini jangan kantong ni. Ini batasan ni. Ge. Gedang. Gembalang. Sakit na hilang. Cipet! Benda. Oyong. Sakit na hilang aja ni. Oyong. Kena tu, pang segar tu. Selah sakitnya selah ying. Hah! Dengkelawang. Oh, ben lurus sang. Ben dengkelawang. Belurus sang. Oh, pak kacang ni lek. Mbak dia bangun si ying bangun dia. Uyu dia. Jadi ketam kanan kita bang. Oh, nak kiri. Nyongkok. Oh, dia ada sakit. Pak bayu je ni. Nah, jadi bang. Mendek ni. Kaman ni. Sing. Tu kaya limau tu kaya. Gembalang. Jani segar gede bayune. Cing. Jani gede bayune segar. Om Namah Shivaya. Cing pet. Empok. Segar. Cing pet. Empok. Tahan. Jani gede bayune. Hah. Gembalang. Segar. Gede bayun jani. Semua penyakit di tubuhnya hilang. Kuyak kasum.